nu chomcha. Asung lama chu asung lam hung tan tin, pam langa kimanchahna ding u hi. Phat jouse ipat theina ding u kot honna. Pathen thempu, Pakai a jana chang, Reverend Doctor Thongsei in phat ho ahin lah masangin, Reverend Tongmang in taona khat hin lahpeh uvin tin. Chuteng le kin thempu pa in Bible asim nom hen lang, asei nom hen lang, ipi jongle kot hon masanga ama in alah nom chan chu ahin lah ding in tin. Kot ahin hon chai chai ahile mipin vahchoi la khat isah ding u ahi. Vahchoi la sa puma hi houin sung ilut ding u ahi. Hung un Pathen ngaite, ti la chu isah ding u ahi. Hiche chu sakhom utin. Kijot puma houin sunga ilut ding u ahi jeh chun, hichan gei chu phonna hin nei katin. Houin sung ilhun uva jong hi, kin thempu pa in, mipi in, iseikhom ding u le, kin thempu pa in, ilamkai ding u um nalai hin, hiche chan gei le maicham ho lhandohna chan gei chu, kin thempun hin kilah in tin, chuteng le abana ichal ding u ahi. Tuin, iphat ho jouseu ipat theina ding uvin, Pakai lhacha, Reverend Tongmang in taona hin min pe, kipa um inte. Ngailutna sangpen a eingailu, ka Pau thengtah ka Pathen u. Tuni nikho, October tarik 19, nikho pha nangman eipeh uvin, chule Kholai khopi houbung miten, nangma vahchoina le kin loupi bolna le nalenggam a dinga hiche hun pha nasah u hi. Nalhachapu, Reverend Doctor Thongsei, chule KBC General Secretary in thensona anei ding ahin. Hiche program, hiche kot hon nei ding ahin. Hiche kot hon program ahin. Akipat a pat in, achai tokah in jong, Pakai Lhagao nangman neiumpi in kom katao ahi. Hiche program kot honna ding hi, eiho jong, chule aphat jong, nangma khut a kahin lhandoh uva, nangma panpi ngaicha kataonau hi, lungset tah in kataona ngai lang, kathumnau phat hi nangman neibohpeh uva. Nalhachapu jong hin dinpi a keiho jong nangman, mipi jong neiumpi diu ngaichan thangvah pumin, ka Pakai deitah u Jesu Christa min koma kahin thum u ahi. Houbung mite ho, Bible thucheng phat themkhat ana simdoh u hitin, chuteng le hondohna ina nei diu ahi. Psalm number 122, chang 1 na chun, Pakai houin kai in cheu hite tia eiti mu chun keima katha anom lheh jenge. Chule number 24, chang 7 a pat chang 10 chun, Vo kelkot jouse, nalu u kha khangsang un. Vo khanglui a kisemsa kotpi ho, kikhangsang uvin. Loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Koiham hiche loupina lengpa chu? Pakai thanei tah le hangtah, galmun a thanei pen Pakai ahi. Vo kelkot jouse, nalu u khangsang un. Vo khanglui laiya kisemsa kotpi ho, kikhangsang uvin. Loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Loupina lengpa hi koiham? Thanei pen Pakai ama hi loupina lengpa ahi. Pathen houna theng dinga kalung kisa houin lut thei a eikoi uva. Chule lungthim china, damna, bitna, chule kavaibol, houbung te ho, lamkai te ho, chule houbung mipi te ho jouse, hitabanga kipah thanom a, hiche kin gun te ho ahin chai uva tua ilut theina jal un, Pathen thangvah utin, Pathen henga lhandohna nei utin, chuteng le, hiche kot ihon diu hite. Pathen henga thumna taona nei u hite. Lungsetna le hepina dimset, vanlam ka Pau deitah ka Pathen u. Nangma mite, nei sonau jal in, Hallelujah, tin kipa thusei nangma kahin thangvah u ahi. Pakai, nangma vangbohna jal in, hiche Haolai khopi hung kisemdoh in, Haolai khopi hung kisemdoh toh kilhon in, haosa, chule houin jong ahung kitungdoh kit in, hiche haosa le vaibol te ho, chule houin, houbung lamkai te ho, hitabanga akithonau, houbung mite ho jouse panna jal in, hitobang houin melhoi tah, kilom tah, Pakai sahdoh le mu thei nom thei tan. Hiche jouse jal in kakipah um nangma kahin thangvah u ahi. Tuni nikho hin Pakai, hiche nangma houbung kisahna hi keihon nangma mina Pakai, hiche hon ding, kihong le thenso ding katiu ti kalhonin, athenso a ahung doh a nangma hung in tin kahung taovin ahi. Chukit jongle hiche houin sunga nangma hung cheng jing ding lang, chule hitobanga chu mihon hiche building kitung hi amu teng u jongle, Pakai lungmonna lhamonna nei theinau, chule kinepna nei theinau, taonomna nei theinau, achonset kiphondohna nei theinau, hitobanga mipi a, midang a dinga taona nei theina diu, chakhat jousea, Pakai hiche hi nangman akimanchah na ding jot, akimanchah theina dingin, Pathen nangman amangcha ding ho jouse vangboh in lang chule, hiche a kona nangma kipana thupha, na lenggam nachana, aban bana ahung khantou na dingin tia, nachan hiche nangma mina hondohna le katdohna kahin nei ahi. Lungset tah in hiche jouse chu ka Pakai deitah u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Pakai lhacha Reverend Doctor M Thongkosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention in, tuni nisim 19, alha 10, Pakai kum 2019, kigin ni nikho hin, hiche Baptist Church Houlai khopi inkot hi, Apa Pathen, Chapa Pathen, chukit jongle Lhagao Theng Pathen minin hondohna le katdohna kahin nei ahitai. Tuin, houbung dan number 66 hi insah ding chi, hin sim masang kating, chi jong teng le, houbung dan number 66, 64 isah diu. Isah puma ikijon lut diu, abana program ichal nalai diu ahi. Emblem, Kuki Baptist Convention India chunga aumin, anoiya hin Church Building Inauguration, Baptist Church, Houlai Khopi, on 19th October 2019. Aphat nidan 11 choma AM. Dedicated by Reverend Doctor Thongkosei Haokip, General Secretary, KBC. Tun, houin kot hong lunu hitin, chahin bonchauvin, Pakai vahchoina sa pumin, sunga lut khom hite. themte ho jouse nabonchauva chunga kakipah na, namin loupi tah kathangvah ahi. Hijeh chun tunin jong khosung vaihom ho jong Pathen lhagao in amangcha in. Chule houbung sunga vaihom ho, lamkai ho jouse jong Pathen in amangcha in. Chule houin sa jong asa, akipatna pat in houin jong, ahin sa ho jong Pathen in damsel chan achingin, kisuhkhahna le kitohkhahna jong um kahel in, dam le kipah tah in umjona Pathen a konin inei tauvin. Tunin jong khosung, vengsung Pathen damna eipeh uva, chuteng le houbung sunga dinga jong Pathen in na atoh a, pai ahop thei ahin, ibonchauvin amin aneo chunga tunia, ama hou theina ding, vahtoi theina ding, hiche houin hi ahung kisahdoh thei tah ding hin, mipi ho jouse jong iga kikhop uva, vahchoi la iga sah uva ahile, Pathen thilbol theina, Pathen natohna kidang behseh jengin, hijeh hin kipana jal in, maicham kahin vui doh e. Chule abana phat kahin itol masang uvin, keiman phat cha, mun khat mun ni jong kahin sim ding ahi, ahi ti jongle, tuni nikho a, hitabang kin a, kin loupi tah, houin katdohna, thensona, program a hung jouse, i Pakai u Jesu Christa minin nabonchauvin salam kahin pe uve. KBC kivaipohna dol a President, chule lamkai elected officer ho ahin, chule hiche khoa jong cheng, KBC President masa, Pu Alun lai ahin, chule adang jouse, nabonchauvin Pakai Jesu min kangailutnau le kajana salam avel kahin pe kit e. Thusim bung 2-na, Second Chronicle bung 7 chang 14-na. Second Chronicle bung 7 chang 14-na. Keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah thei uva, taona anei uva, hitia hi keima angsun ahin hol thei uva, athilse bolnauva kona akimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung u kadamsah a kaphatsah ding ahi. Pathen thutheng isimdoh nau le ingailhah nau chunga athuneipa ihetchet be chetna diu le itoh theina diuvin atheng u peh tauhen. Hichea hin thil li kisei in. Adeh deh in, taona ahilouleh lampi kisihna, lampi taona iman teng uleh, hiche Bible chang hi atamlou a kimucha ahi. Ahin, a whole picture, pumpi a ivet nai le, hoiya kona hiche um ham tile, houbung ahilouleh Israel ten amaho temple athenso nau kijom a, hiche hi akum kana a kimang ahi ti kilhon a. Tuni nikho a eiho jong, houin sa, houin katdoh, houin thenso ahi ti kilhon a hiche te hi kahin seinom ahi. Ipi ahi, eihon hitabanga hi ikhat houin sa u ham ti hi, themkhat jong, hiche mi jouse a vang chu akitah pon, akhoh le, khat khat ni ni, khat khat ni ni ta chu kitan thei u. Hiche simkhom u tin. Ajou teng le lamkai pun ama pa hiting le, alam khat pa chun sim nan tin, hijongle, pastor pa le mipin dinmun a houin katdohna, kilhang la a sim diu kiti hi. Tuin Pakai jan a ibonchan ding u tin, ti simkhom u te. Vo thanei pen Pakai, nangma chenna in chu itobanga ngaichat um ahitam. Vatou jengin jong in akimun. Tilpa le min jong alou opna ding bu kisem thei ahi. Nangma maicham phunga chun, O thaneipen Pakai, ka lengpa le ka Pathen. Athahatna langa kisongte chu anunnom ahiuve, alungsung uva Zion jotna lamlen akilhung in ahi. Thahat cheh, thahat cheh in akijot uvin. Zion a Pathen jouse Pathen hung kilah ding ahi. O Pakai, thaneipen Pathen, ka taona ngaijing lang, hung ngai in, O Jacob Pathen. Vo Pathen, ka lim u hin ve temin, chule ka thaonupa maicham hin ven. Ijeh inem itile, nikhatseh hijongle, nangma inpia um ding ahi, mun dang a nikhosa khat chu masanga phatchom nalai ahi. Hijeh chun gitlouna konhu sunga cheng ding sangin, ka Pathen inpi honna a pan ding kanom joi. Ajeh chu Pakai hi nichang le lum ahin, hepina le jabolna mi ahompi jin, adeh a lamjotte dingin thilpha imacha ahipeh aumpoi. O thaneipen Pakai, nanga kingai mihem chu anunnom e. Chibom kinunpi. Pakai chu tonsot tonsot in nunnom hen. Amen. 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 Tun alangkhat ana sim doh kit tin, thilhou in a hi ipi kibol ding dol ham? Ka in chu taona in kiti ding ahi, tin Pakai chun asei e. Asunga thil ho hi koi thil ham? Pathen thil theng ahi. Pulpit chule houin hi ipi bolna kimang ding ham? Pathen Pakai Jesu chule Lhagao Theng vahchoina ding le athutheng kihilna ding chule Pakai anjon bolna a man ding ahi. Hatchungnung i Pau Pathen, alungsetna a eikou Pau loupina ding, Chapa Pathen, eiho ngailutna a aloltohpa loupina ding, chule Lhagao Theng Pathen, ilungsung u salvah le thengsona eipepau loupina dingin. Tunia pat na ibonchauvin, hiche houin le asunga thil jouse hi Pathen a theng kipedoh ahitai. Chutia chu hiche in hi tunia pat na Pathen houin in le taona kimanga, chule Pakai anjon bolna le athupha hahsatna a man dinga, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kikatdoh ahitai. Amen. Amen. Tou tauvin. Bible chang simnauva chun thil li akiseiyin. Hiche chun, khatna in, keima mina kikousa kamite chu ipi ti dam, akineosah uva. Kineosahna hi Pathen henga itaonau, achabi hongpa chu ahi. Mi kiletsah hoi tho taona kiti mong mong hi Pathen in angainom poi. Hijeh chun, hiche houin a taona iman ding uva ahile, lungsung kineosahna nei masat ding, hiti chule chun Pathen in itaonau eingaipeh ding ahi. Anina, taona nei uva, taona kiti hi ihe uve. Taona hi Christian te dinga ihai tabanga, mihem hina a hui, air, hui a ihai tabang uva. Christian khat chu ipi ham taona bei a hing thei lou ahi ti kakilhon a. Houin kiti mong mong hi taona mun ding ahi tia isimdoh uve. Hiche a kona hi nasatah a Pathen toh kivuijopna ahung chehna dinga hi houin isah u ahi. Chule taona hi jat jat aume ti. Sapten taona hi X ati. ACTS. S. X ti jong natoh tina ahi. Taona hi natoh tah ba ahi. Hiche chun X, A chun ipi ham tile adoration. Taona kiti a hi ipi ham, Pakai Pathen, nang naloupi e tia, ascribe to the Lord atiu. Adore, we adore you. Nang Pakai Pathen ahoina loupina phondohna chu ahi. Abana C chun confession, chonset kiphonna. Mihem hinglou, hatlou, lhasam, ahilou ahile bukim lou itoh kilhonna, Pathen henga itao teng le ichonsetna phondoh ding ibat u ahi. Hijeh chun Pathen atheng ahi toh kilhonna, eiho chonse miten itaona teng chule, kinemsah tah a abana ichonsetna iphon uva, ngaidam ithum diu ti ahi. Athumna chun, keima angsunga hin hol uva ti chun, ama lungdam bolna tina ahi. Kamai ahin hol uva, kalung dei ahin gel uva, ahin gel diu tina ahi. Hiche jouse chu, hiche houbunga houin a itao diu ahi, hiche hi nasatah a itaona chan uva, Pathen toh kinaina ihin diu. Houin jong isah lou um ding ahi ti chu ikitilkhouna hin tin, tun achaina pen dingin keima hiche maicham lhandohna, taona hin nei kating, hiche kichai le, eiho tunia Bible pan, pana, en jong pi diu ti taona mong tin. Kakipah uve Pakai, nei lungsetnau, nei hepinau, iti kidang a tha asang ahitai. Pakai, naloupina, jabol lomna, keiho. Pakai, tabang chun, kahet ding dol bang le kajabol ding dol bangin, jabol hijong leng, Pakai, lungset tah in nangman nei ngaidam un jong. Kachonsetnau, kaseikhelnau, helouva kabol, kaseikhelnau, henasa kaseinau, chule helouva kachenau, henasa a kachenau, chua jouse jong nangman ngaidam neichan diuvin jong kahung tao ahi. Pakai, tabanga, tuni nikho, hitabang mutheilou tampi um e. Pakai, hijongle nachate keihon, nangma thilbol thei kidang tah te ho kamu uva, hiche lai muna, nangma houkhomna dinga, loupi tah a, hoi tah a, namite ho, haosa vaibol te ho jong, chule khosunga, houbunga lamkai te, deacon board te ho, chule houbung member ho jouse jong khat cheh a, nangma namanchah a. Hitabanga tuni nikho a nangma vang kachan u hi avel vel kakipah uve. Amaho dingin jong tahsa damtheina, lhagao a nangma toh kichanna, hitia chu nangman mangcha hithei diuvin kavaipoh diu, kahaosa te diuvin jong kahung tao ahi. Chuti jongle tuni nikhon Pakai, nangman aban ban a kimanchah ni jouse jong nakhut a kahin pe tauvin. Ahidin, hiche maicham a hung kilui, haosapin, hiche ahin lui, dangka hihen lang, chule thil dang dang lang jong, Pakai, hiche hi nangma lunglhaina maicham, nangma kipana maicham ahi a, Pakai, akipana uva nangman kipa chamkimna le alungthim uva angaichat te ho, adeichat te ho jouse, nangma deidol a hin pebukim dingin, nangma haosatna lhahsel dungjuia hin pebukim dingin tia, nakhut thenga inlhah a, lhana, keima ho le thil ho ijakai jouse pana nangma vangbohna le nangma manchah hiding tin, chua jouse chu thangvah pumin, ka Pakai deitah u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Thangvahna tao, Reverend Doctor P Chongloi, Pastor Central Church Tuibong in eihin manpeh u le, hiche taona hung kichai chai le, houbung head deacon Pu Umpao Holai in lemna thu ahin lah pai pai ding jong Pakai min temna kanei ahi. Ama cha dinga lhing jing, Ama Pathen u. Nalungsetna, nahepina kidang tah a neichan uva, hiche Haolai Khopi Baptist Church building thah, themsona kinte ho sohpa kona kathang le, themsona kinte ho nei bana Pakai, na-in theng sunga tua hi, navahchoi lhasam thu a chan nei khom a, sukit na phat ho sei khom a, program ho banjom a pan thei dinga nangman neikoi tah jeh uvin, kakipah uvin, namin theng loupi tah kathangvah u ahi. Pakai, tuni program te ho banjom a nangman conduct ding hen lang, thusei lasa ding hen lang, thupi ding, thilkhom thusei ding hen lang, jongle Pakai, Ka program a boncha keiya, Pakai nangma phattheibohna puma, kitup keicha kachai thei uva, akiseidoh, akibol ho jouse nangma loupina ding le, lungchim tah a houbung mipite, tuni hung kikhom mipite dinga lungchim tah a nangma koukhom nau le, program te ho, nangma phattheiboh jal a kakimanchah thei nadiuvin jong Pakai, nangma panpina ngaicha in. Keiho jong kaphat thei jouse jong nangma khut thenga kikupsah in napanpi ngaicha in, thangvah puma. Hijeh a thisan theng tah a da chungnung pen ka Pakai sanga katao u ahi. Amen. Kipa umin, itobang chanpha, phat loupi eipeh uva masapen in, Pa Pathen thangvah in hen lang. Second Corinth bung 9 chang 15 ivetna ahile, athilpeh seithei lou jeh in Pathen thangvah in hen ti akisun e. Tunin Pathen thilpeh seithei lou imu jeh un avel in Pathen thangvah u ahi. Amasan ja-um tah Pu President, chule General Secretary KBC India, chule kin vaihom a eipanpi uva Reverend K. Touthang, Gambih Pastor, chule Gambih Pastor ho se, chuteng le Central Church Pastor ho, chule Gambih Choir ho, chule jet le vet a kona kikou houbung ho le haosa ho, jat chom chom a houin sahna dinga pan hinla ma jon ho. Chule khojol haosapu, loi le gol, government servant ho. Chule Tuibong le Saikul area, Haolai, Phungsohgui, Hinluikhom, lamkai ho. Chule sah le lhanga um, laijon, vanchoi ngaicheng le son ngaicheng. Kale muve ti hetnan, houbung mipi thalhengin, min lah a min ngeipen, Jesu minin kangailutnau salam kahin pe ahi. Anina in, naphat mantam tah u, nahin dalhah uva, hilanga kin neihung jep hoipeh jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Athumna in, Churachandpur a hin, twihah akithangin. Hijongle u le nao, kiphalam le hela, twi namanchah diu, nakisil nom jongle apoi. Ti chu, Pathen phattheibohna jalin, Haolai khopi a twi aneng nai, chu kahin hetsah e. Alina in, chule houbung thah akihi jeh in, tutu in toilet kakisem jou hih lai uve. Hijeh a chu, tun thah nakiti vang phat sang lang khun, thumam thei phat kasem uvin, koi tabang toilet che nom um ta ahijongle, arsa thao ta naket tou ahile, koi in hijongle, phalna kila suh kei ahitai, ti chu kahin hetsah nahi uve. Hichen chu achomlam tah a, lemna thudol a kahin sei ahin, seikhel, seijing le Pakai min in kahin sei, kakipah e. Kipa e, lapung khat na ngai ute, hiche lapung kichai tei le, houlimna, houin kisah thudol a hi Pu Anung Haolai in phat ahin la ding ahi, tun Haolai khopi, PYD ho lapung sa dingin Pakai min in ikou in ahi. Pu Lunpao le Golhang Gigin in asem, Atheng, Atheng ti la chu kan sa diu ahi. La hi atha ahin asah dan kahung thei lou mai thei u ahin. Hijongle a o a ngai lou a, thu a nei ngaipi diuvin, ahung kikhom mipi ho hetsahna kanei e. Documentary tah a kisem ahi, amasapen in, Pu President, Phat sot in hung kipan jeng kating. Haolai khopi le Houin kisah thusim, achom lama 2014 to 2019. Tuni 19 October 2019 Saturday, Haolai khopi Houin thah thensona kin a hung pang dinga ngailutna neitah a kiminphah KBC lama kona President, General Secretary, Department Secretary ho jouse, Institution Head ho, Central Church Pastor, Gambih Pastor, KBC number 8, Hub sunga houbung ho, Gambih kivaihom sunga department ho, Gambih number 8, Choir ho, Phaijang houbung le Church Choir, chule Pathen, chule Deichoma gamkaiya MLA, MDC, Khohenga cheng houbung ho, changval a kona hetsahna kinei a, nangho jouse chunga kipa thu kaseijin, nangho jal in Pathen kathangvah in, nabonchauvin kangailutnau salam kabol e. Tuni kin kona, umdan le Houin kisah thudol chomlama sei dinga ngansena einei, khosung mite le houbung mite chunga jong kakipah e. Tunia keiman kahin sei ding hi aboncha achomlama kisei ding ahi jeh in, angaidan them dingin jong ahung kikhom mipite jouse kati uve. Number 1, Haolai khopi kisah thu. Haolai khopi hi Pakai kum 2014 na hung kicheng pan ahin. Pathen phattheibohna akichengin, gel sangin akimachalin, plot in mun 70, 80 tikah kihomdoh tan, hiche lai hin in 30, 30 to 40 tikah akisadoh in, akicheng thei in, khosung kivaipohna, houbung kivaipohna jong kitup tah in kiche thei tan, Pathen thangvah uve. Haolai khopi hung kibolna hin, abul a kipatna hung kichepi chu, mihem a kisumna, nei le gou, chihna themna, phatna imacha kinei pon, Pathen in aphat phat in hin pe nante, Jehovah Jireh, tia lungmong sela, luma, tohthei khamkham kitonga, kilhaiya, kiseiya, kibol jing ahin, lhakhat sunga Thursday nikho pen hi khopi maicham kibola taona toh thua Pathen phattheibohna le kithopina sunga kibol ahiuve ti hi kaphondoh nom ahi. Tuni chan geiyin Pathen in phatthei eiboh jing uve ti hi kalungmonna ahi. Number 2, Kumin kibol, date 17 November 2015 nikho in, Haosapu insunga u le nao puikhomna neiyin, bulpi te jong kihetsah in, amaho panna in, Haolai khopi hi kumin a man dingin kiphatsahna dungjuiyin, suhtetna kinei. Reverend Seikholen Haolai in, Pathen mina thensona anei a, khosung signboard jong kitahdoh a, tuni chan geiya hi kichepi ahitai. Kho hi government lama kona separate a kineidoh theilou laijeh in, tu le tu hin Kaprang Kuki machetna kium nalai ahi. Number 3, houbung umdan. Khosunga houin akisahdoh lou laijeh in, 2014 kum a kipan in, Pu Henkholun Doungel, Khosa Ansa Henjang, ECA houbung a, phat chomkhat ana kikaikhom in, date 30 March 2016 nikho in Saihenjang houbung a, Church Committee hon phatechan lhahtohna ahin neiyun, Saihenjang Committee le houbung ho chunga kipana lentah kineiyin, Pathen thangvah in um tahen. Number 4, KBC a akilut. Pu Kamsei Haolai, Haosapun, houin beiya akium ahi theilouna aum jeh in, agangthei pen in tu le tu a kimang houin 35 by 17 hi asadoh in, ikinga in neo ahin, asadoh in, date 2nd April 2016 nikho in, houin thensona kin akibol in, Pu Reverend Doctor Holngam Haokip, President KBC in, kin thempu hinan hondohna aneiyin, Pu Reverend Ngamlepang Haokip, General Secretary KBC in, tunia kipan in Haolai khopi houbung hi KBC houbung khat dingin phondohna aneitai. KBC kivaihomna dungjuiya, KBC Pastorate Gambih number 8 na um dinga phondohna aneitai. Reverend Thanglen Haokip Gambih Pastor in alamkai in, kin ho jouse phatechan akichai thei jin, Pathen thangvahna kipe ahi. Tuni chan geiyin houbung mite jong thanom tah in, Gambih number 8 sunga houbung ho toh Pathen lenggam a dinga toh thei chan a kitong in, kitup tah in houbung akiche jing e. Houin ahung neo behseh tah jeh in, 2017 kum in platform extension Haosapun ana bolpeh kit in, houbung a manchah khoh pen mic ahin, bench 20 geiyin ana johpeh in, tuni chan geiyin akimang jingin, houbung jong amachal jingin, Pathen thangvah aume. Number 5, houin kisah le Pu Kamsei Haolai. Haolai khopi houin kisah thu hi akisei ding le, houin sah a pangpa Pu Kamsei Haolai, Haosapu thu jong hi seitha tei dingin aume. Ajeh chu, houin kisah hi, houbung assembly in kisei a, building committee kilheng a, houbung ho mopohna kisa chule thensona kinei ahilou jeh in, ama chunga kipa thu hi sei masa dingin angai ahi. Pu Kamsei Haolai hi, Pu Thangchung, Thangjachung Haolai, Haosapu chapa lenpen ahi. Pu Thangjachung Haolai, Pu Kamsei Haosapu apa hin, introduction kan kop tha tha ding ahin, Pu Thangjachung hung ding doh le kipa min ti Haosapu hi, Haolai khopi Haosapu ahi. Apu apa khang a kipan a haosa hina hi mi jong anei pouvin. Apu apa khang a kipan a mi khochaga a hung cheng uva, hahsat genthei hin thu lhung kei lou ana hi uve. Ama hi lekha sim sang, lekha them jong ahipon. Mi banga thusei them jong aneipon. Mi sanga chingdoh bol thei jong ahipoi. Nei le gou lam a jong, golnung pha jong ahipoi. Hichan geiya insung hahsa mi genthei tah khat in, kho le veng a insem ma khopi lhing khat, houbung pi lhing khat tungdoh thei ding dinmun a ahung umna chunga hin, keima tah in jong kakipapin pachatna sangtah kapen um in ahi. Ama hi keima mudan in, pasal lungchang nei mi ahin, insung ngailu, tu le cha gohsahna neitah, mi hangsan, mi thuhat, anatoh, thilbol khat mihon iti seiset hen lang dem jongle, thase deh lou, lungtup lentah nei mi khat in kahe ahi. Sum le pai tamtah lutna gam leiset ahin ngaito a, Haolai khopi khat semdoh ding, inpi khat tundoh ding, thilgon ahin neina ahin, keima lunggel suhbulhitna ding natoh ahin neina ahin, keima jong kakipapin, kithopi thei chana kithopi dinga kigelhuna jong ama chunga hi kanei ahin. Tuni chan geiyin hahsatna, gentheina, jumna le jana tamtah thoh pumin na hung kitongin, hichan gei dinmun ahung kilhun thei jeh in Pathen kathangvah e. Pu Kamsei in ana seiyin, kho le veng akitundoh thei a, houbung pilhing khat akisemdoh theina ding ahile, houin mun ding gam chule kho mipiten lunglhaisel a Pathen akihou theina dingin, keima tah in houin hi kasah ding ahi tin ana seiyin, Pathen in alungtup amolso theina dingin damna apen, aman jong akitepna sumil louva, sum le pai dinmun hahsatna ichan gei kilhung jongle, houin ahin sah a, tuni nikho a Pathen a pehdohna thinsona anei thei tah jeh un, kipa thu kiseiyin, ama jal in Pathen thangvahna kapen ahi. Haosapa contribution hi Pathen loupina dinga tuna hi chomcha kasei nom ahin. Houin mun hi gam abona 100 by 150 hi 22,500 square feet ahin. Hiche hi in mun khat a hi 70 by 50 ahin, in mun li ahin, in mun khat a 3 lakhs ahi a, in mun mana contribute abol hi 12 lakhs ahin. Houin amasa, aneopa, anasahna le extension kibolna ahin, 1.3 lakhs ana lut in, tua kithenso alenpa, 60 by 30, foundation 2016 a ana kibolna ahin, 1.60 tabang ana lut in, tua kithenso kisahna hi abomin, 14 lakhs 40,000 tabang lut in, rupees 28.30 lakhs, 28,30,000 hi, Haolai khopi haosapu in, houin mun le houin sahna dinga, Pathen le houbung a dinga contribute abol hi chu mipi hetthei dinga chomcha kahin phon ahi. Houin foundation kibol dingin, in ningsungpu, Reverend Simpi Haolai, date 17/11/2016 nikhon ana bol e. Pu Kamsei in khosung houbung sung ngailutna jal a, Pathen a dinga kipehna aneina chunga pachatna kipen, mi jousen kigel jongle kitongdoh joulou tampi akium e. Haosa u le nao dangdang ho a dinga kitilkhouna le vetjui thei tah hidingin jong kagel e. Number 7. Houin kisahna chunga kipana jal a kithopina hin nei ho, abanban in chomcha kahin sei ding. Houbung lamkai ho mopohna jal in, ngaichat dungjuiyin, tha kikonin, toh thei jouse, pan thei jouse a houbung min in kipehna in, voluntary in, tha kipen, achaina chan geiyin, abomin, tha hi, hijat mong ti ki record kibol thei thei jongle, 2,300 kikah hi, khosung miten voluntary a tha piu ahin, hiche chunga jong hin, houbung in rupees 35,050 hi kithopina ahin peuvin ahi. Abana hin mission board hon jong, hiche haosapu houin asahna hin, mission board hon jong 10,000 ahin kithopiuvin. Chule abana youth hon jong, nungah, khangthah ten jong, nungah gollhang hon jong, athah lungthim, thanom tah a apeuvin, nungah gollhang, adeh ding gollhang ho, thahna jal a hi, houin kichai thei ti hi, akisei nomin, chukal uva ding sum a jong rupees 10,000 kithopina ahin neiuvin. Chule men department hi, kitup tah a kivaihomna theilou jeh in, sum le pai a apan theilou vangun, mipate jouse hi, alungthim a thauna nasatah in apeuvin, hiche houin sahna ding ahin, akipang committee hi, kahin hung kiphong kahin um ahin. Ina in women department te hin, houin sahna hin, ajo kham chan in apang uvin, nute hin, nikho thakhat apeuvin, sum chang rupees 10,000 kithopina ana neiuvin, chukal val in, houin sunga, bang tho double wall, hiche double wall sunga ho hi, amaho hin, project ana kisem un, Salmaika um kei in abol un, houin jong hi, tuna hi vet a ahile, phai haosa bang, abang jeng tan, 1.2, 1.21 lakh khat le 51,000 asuhbeh un, kipa thu kisei in, amaho jal in Pathen thangvahna kipe. Department lamkai, Pi Chongboi Gangte, chule Pi M Boi Gangte, Haosapi, chule katohkhompi ho jouse chunga kipa thu kisei. Chule changval a, ina changval a kithopi le hin nei ho, houin sah, kisahna ahin changval a Haosapun in ama asah jeh a kipana jal a kithopi le hin pe ho hi. Pu Thangkai, Tuboi insung mite 52,000, Pu Henkholal Kipgen insung mite 5,000, Pu T Pola insung mite 5,000, Pi Kikim insung mite 5,000, Pu Kaikholim Haolai insung mite 3,000, Pi Grace Jamnu ADC 3,000, Pi Chongboi Gangte 2,000, Pu Lalmung insung mite 500, Pu Jamthang Touthang 500, chule mipi lah a phondoh dinga, ama tah in pha asah lou jeh a kiseidoh thei lou. Insahna hin, first class officer, government officer hin, rupees 40,000 kithopina hin pen, ama chunga kipa thu sei ahi. Chule thilha hin pe ho la jong, thilha hin pe ho hi, Pu Koim te ahile, Pu L Simte, cement bag 10, Pu Kama Haolai 40 kg, thingkil, Lampu Kipgen, malchapom, kg 1, chule Pu Ninpiho, Nu Hoinu, Hoinu, Pu Kama Hoinu, chule Pi Aning, Pu Pava Haolai loinu, Pi Jemnu, Amtalou, Pu Lamhoma loinu, chule Pi Jemboi, Haosapa loinu, chuteng le Pi Letning, Hettikenpa loinu, chule Pi Momoi Tuboi, Khupin loinu, amaho chunga jong kipa thu kasei in amaho hin, hiti hin, pun khat cheng kithopina hin peuvin, houbung department, chule changval a kithopina hin pe ho, sum a hi agomin 1,41,000 hi kithopina hin kimun, chule hiche pulpit screen hi, chule athah a screen hung kibol pa hi, nungah Vasi Haolai le Vasi Singson in hiche hi kipena abol ahi ti chu i gasei doh nom ahi. Chule chaina jong hung tan tin, houin lutna hung pang ho, Pu Kamsei Haolai, Haosapun houin ahin sah a, ahin chai a, thinsuh thei dinga hung ta jin, a u te, a nao te, a sopi te changin jong kipana jal in, mipi ankhong a dingin kithopina in, number 1, Pi Hekhol Haolai Haijang Haosapi in avohcha uva 60 inches, 2 gate le anchang ahin pe in, hung tin doh le kipah inte, chomcha khat. Ani channa in, Pu Jangsat Chongloi le aloinu Pi Themkhoneng hung tin doh le kipah inte. Chule Jangminthang le aloinu chule hung din thang u. Jangminthang le Heling, amaho hin tu chunga mipi ankhong a dinga hi bong khat ahin cho a, Haijang Haosapu in avohcha khat ahin cho a, hiche Haosapu khel a amaho hung pan le insung mite, unau te le kithopina ve, sukan pan ve. Chuin, chule, houin a bench chungchang hi themkhat sei kating, houin kisahna akichai a, thinsuhna kinei ding tah jeh in, Pu Pawa Haolai, chuin Pu La Haolai katin, Pawa Haolai, spelling mistake ahin, houin armrest 10 man dingin rupees 70,000 ahin pen, ama lamkaina in project ahin, akinei in, armrest 40 semdohna dingin special appeal in insung akibol in, Haolai khopi a cheng hon kithukhom a, houbung lam sukha hela, 40 into 7,000, 2,80,000 semdoh dingin akigong in, akimachal dingin tuni nikho a, kina itiuna ho, kini ho ahitai. Hichun ipi le tu, Pu Pawa Haolai, hung dingdoh peh le kipah inte. Ama hin 70,000 sagi dinga ama hin pe a, sa kona sa ama lamkaina project kibol kit na, ata abana khosung a appeal kibol na, tunia itouna ho jouse hi houbung sukha le hela, hiche houbung property dinga kisemdoh, kigongdoh ahi. Abul chama ahi a, ama kan dingdoh sa ahi, kakipah e. Abanin number 8 na, Pu Suhlal Kipgen, Head Mistri, Haolai Khopi, Houin kisahna, Pu Suhlal Kipgen, Hailong Village, Ngat Subdivision, ama lamkaina kisadoh ahin, ama chomngaina le gunchuna kitahna jal a, khosung houbung, ngahmi pahmi nu, nungah gollhang ho jousen, tha kisim louva, kipehna volunteer natoh hi akichai ahi jeh in, mopohna kipeh lamkai pa chunga jong kipa thu kisei e, natoh kipat a pat, akichai kahsea, nikhat jong thon louva, thalheng keiya pang gollhang Chongoulen Haolai chunga kipana sangtah kanei ahi. Chule abana number 9 achaina, Haolai Khopi a chengkhom cheng inkon ho. Haolai Khopi a chengkhom ho hi inkon 17, phung 17 kichengkhom ahin, organization chom chom a kona ECA, CHBA, KCC, EOC, EAC, chule dangdang hi KBC houbung a hi thanom tah a kikaikhom ahin, Pathen thangvah in um jing e. Haolai Khopi a chengkhom sopi u le nao ho chu Pathen loupina dingin phung min seisohna hilouvin kahin seidoh nom in, number 1 Haolai te, number 2 Guite, number 3 Gangte, number 4 Puboi, number 5 Kipgen, number 6 Chongloi, number 7 Haokip, number 8 Kilung, number 9 Dimngel, chule number 10 Baite, number 11 Lhungdim, number 12 Simte, number 13 Doungel, number 14 Khongsai, number 15 Touthang, number 16 Khadam, number 17 Thagen, number 18 Singsun. Hicheng insung jouse hi kichengkhom a Haolai Khopi tia kachenkhom u ahin, tumasanga Haolai Khopi a iphung dang chenglou tam tia ni a la ni tin, tuna sedan la ni ti vai. Abana, achaina pen in, Pu Thangjachung Haolai, Haosapu te si, ani vai nin dohsah pau hi, kum 90 mi ahitan, ama hi vangset umtah in, khoja lou, akhojah na lhasam, nangong ti dan tin, dinmun a um tan. Hijongle, ama hinkho man hi, ipi ti manam tile maicham sem le taona ahi jingin, khosunga insuse le, achat thei kahsea, insung nai chia, natong ding ho, vaikun ding, vailhung ding ho, taona manpi in. Ama taona jal a hi, Haolai Khopi kibol a kipat tuni chan geiya jong hi, Mollen kiti lhanmol, chi um le da, mollen le da, akium thei, chule, khochen le houbung lam jong, akimuchal jing thei hi, kei, ama taona ahi tina kilan, kipa thu kisei in, ama jal in Pathen thangvahna kipe hi, kho le houbung chule tute chate, Pathen in phatthei boh jing tahen. Haolai Khopi hung kibol hi, mihem hina kisuna ding imacha kinei pon, chihna thepna kilhasam in, sum le pai lam a lhahsamna kinei jongle, Pathen in tumasanga sanga phajo le, hoijo a, phatthei eiboh jing uva, khopi lhingtah, houbung pi lhingtah kisudoh ding hi, Pathen henga kitaona thupi pen ahi. Pathen in namtin le phungtin chankhomna dinga kibol Haolai Khopi hi phatthei boh jing tahen, kakipah e, keima Lun Haolai. Pathen in phatthei. Houin kisah dan thudol chomcha in paper a page li lang ahi, hijongle hoitah in kitup keicha in seikhel jong behseh in katahsan poi, ngaitah in seidoh piuvin, ama jal in Pa Pathen thangvahna peuvin ahi. Tuin, Gambih Choir ho vahchoi lasa dingin ana kigong unte, hiche Gambih Choir in vahchoi la ahin sah chai chai ule, President KBC Reverend Tonglet in, aman tilkhouna thu muna ama hung ding intin, ama hung kichai chai le KBC office a kona thilpeh phat le houlimna chomcha khat Reverend Henry a kona ngai kit u ahi. Hitabang phat hoitah eipeu Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tunia Haolai Khopi houin thensona Gambih Choir hon eikou hi kakipah lheh jeng uvin. Kapeh thei pen u Pathen thangvahna la kahin sah ding a chu Tonsotna ti la chu kahin sah ding. Tunia, chulai Haolai khopi hung lutna dinga invitation card mu chule, agina kikouva, chulai muna dinga deisahna nei. Hung kalsong ho jouse, nabonchauvin, kangailutna salam kahin pe. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah. Masapen in, mihem hina, jana peh lou thei pon, ahilou ahile seidoh lou thei pon, kho umlou le houbung um pon, hitia chu kho hinsahna, haosapu masapen pen in, tahsa lam lhagao lam dola dingin jana kahin pe. Kangailutnau le kajana kahin pe. Hichun, vannoi leiset a hin, mihem hi Pathen in hinkho mang dinga eina koi uva, nit lou ahithei pon, jui lou ahithei pon, ja lou ahithei pon ahi. Hia chu kivaihomna sunga, haosapa, khosunga cheng, khomite hon, ngailutna toh thua, jana napeh uva, Pathen phattheiboh channa ho jalin jong nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Tunin Pathen in eivangbohna ho abanbanin program hung cha uve. Amasapen in Kuki Baptist Convention General Secretary pu in kot hondohna, Pathen koma lhandohna einei. Abanin haosanu in maicham ahin semin, haosapu a kon le houbung lamkai ho a konin jong, hichun houlimna chom chom inei uvin, hiche khosung khohsahna lentah neiya, former president, ex-president Kuki Baptist Convention in ama jal in jong Pathen thangvahna peuvin, achunga kipa thu isei u ahi. Kei houlimna hung sot pon tin chomcha houlim ding ahi. Kitouna jong hung sot pon tan. Hijeh chun tunia hi ken jong kagel a ahile, mopohna dol a kot hong dinga General Secretary pu hin kou uva, chulai a tilkhouna chomcha mang dinga mopohna dol a kei hin pansah nau chunga jong, houbung sunga lamkai ho, khosunga lamkai ho chunga avelin kipa thu kahin seiyin, nachung cheh uva Pathen in phattheina boh tahen, tin sei panin kati. Bung 1 chang 24. Houbung dia Paul natoh. Tua keiman, nangho dinga hesoh genthei katoh hi, kakipapi nahi. Chule Christa chuche lhacha leh a chu eikipansah ahi. Chuche thugil namdang ho lah a, chuche thuguh loupi chu ipi ham ti chu, Pathen in mithengte hetsah dinga in isimdoh nau chunga athahtah in eiho dingin phatthei boh peh u hen lang. Taona chomcha in hi ipi hia nangin hibanga nakhohsah a nangailut ham? Pakai, nangman ajeh neitah a nasem ahi jeh a nangailut ahi. Ding khat le ni kalungthim a kilang ahi. Pathen in akhup tah a anisah in kiti khat aumin, hiche chu ipi ham iti ahile, eiho tahsa ahi. Agel jing uva, akhol jing u, ahetdoh u. Chule Bible a kimu dungjuiyin, mihem hi Pathen in ama Lhagao Theng chenna in dinga asah, ama build, aman build up ahin bol, aman build ahin bol chu ahi. Asem jou a chu ama lhagao akoi a, hiche ama lhagao akoi jou a chu mihem le Pathen hi nomtah a ilhon a lengkhom ding, hinkho mang dinga chu Pathen in eibol ahi. Ahile hon sopite ho, chulai hi Pathen insah chu ipi ham, Pathen insah chu hoilai ham, Pathen insah chu koi ham? Mihem hi. Anina chu hi. Athumna chu hoitam iti ahile, tunia ilut lou hi Pathen houin theng ahi. Achuti ahile, number one, mihem eiho tahsa Pathen Lhagao Theng chenna in pa chu hung kipandoh a, ama chun mihem hinkho umdol a, family khat ahin nei a, in ahin sun a, hiche a kona chu Pakai Pathen in Israel mipite ho koma houin sah ding abong asei a, adung avai asei a, akisah ding dan asei a, mipi ho kithokhom a ana sahdoh houin chu, hiche chu mipi ho jousen Pathen ahoukhomna ding houin ana kisa chu ahi. Hiche banga chu mipi hon jong aban bana hi ihin sah uva, Pathen ihin houkhom uva, ama ithangvah uva, ivahchoina diuva ana kisa houin chu hung che che a, tunia jong hiche Haolai khopi, Houbung mi ho kiloikhom a, kilungkhat uva, na atoh khom uva, adeh a haosapu mopohna noja, hiche hon hung kitundoh thei jeh in, haosapu le khocheng, houbung mite ho jouse jal in Pathen in thangvah u ahi. Kilungtona beh jin natoh akimachal doh pon, akimolso jou pon. Ikilungto teng ahile, chulai a chun akitong doh ahi. Tipum hi khat seh ahin, tipum chunga hin tibah chom chom aumin, hiche tibah chom chom ho chun, ama mopohna cheh chu exercise ahin bol a, na ahin toh teng ahile, hiva kona chu thil phachom hung doh ji. Tunin jong, ajon Paul in Haolai jin, paper in pehna uva chu achaina pen a chu, mihem ihiuvin, ipu ipa in, mi min chang in khel anei ati tobang a chu, eiho jong hi, masanga chu Pathen mite, Pathen chate, tia kiloikhom a hinkho mang jeng dinga idan u pa chu, ani keh a, aban ban a hung chal a, hiche jou a chu, mihemte ho hin, Pathen toh bah ding adei thotho u lungthim toh kipan a chu, Shinar phaicham a chu Babel insang ana sah u. Asahna uva chu, Pathen kom chan geiya sah a sahdoh ding. Chule Pathen koma chu ama toh kibang chan a hinkho man khom ding pa chu ana lungtup u ahi. Hiche chu Pathen lungtup ahi talou jeh in, Pathen in amaho hi donlou a kikoi ahile, amahon thil dihlou khat aboldoh be diu ahitai atia. Hiche laiya chu, amaho chu apao ahin suhcheh a, ama madan cheh a hinkho aman uva. Hiche nia chu phung le chang kiti jong um a, tribe kiti jong um a, chule chua chu leiset kivaihomna dinga government, human government kiti jong hung kipan doh a. Hiche nia kipatna chu iphung u jong, ichang u jong, inam u jong, itribe u jong, ination u jong, hichea chu hung kipan ahi. Ahin, Israel ten, amaho huchi dang nam dang ahiuve. Nam thenglou te ahiuve. Pathen hou theilou khop hela ikoi u mite chu ahiuve, tia kithepna sangtah ana koi pa chu Pathen anom tapon. Chea chu Pakai Jesu Christa vannoi leiset a ahin sol a, koi le ama tahsan a kisan jouse chu Pathen chate ahi theina ding thu apeh pa chu, tunia nang le kei ikisan uva, Pakai Jesu Christa chu Pathen cha ahi, kei a dinga hung ahi, tia ikisan u laitah pau chun, kithepna pe hela, ama chate hina eipom kit uva, tunia Jesu Christa jal a cha hina loupi chu chan u ahitan, chuche Pathen in thangvah u ahi. Eiho jouse hi Pathen in mihem khat a eisem nau chunga chun, phung le chang, chi le nam um jongle, Jesu Christa chu center a hung panga, Jesu Christa jal a chu tunia hi, nang u, kei u, kiti le hela, tahsan chate toh lungkhat a hung lenkhom uva, hin khat a hinkhom uva, itahsan nau khat a hung kipunkhom teng uva, insung khat lim a i-um uva, sopi khat lim a i-um uva, hitia chu tunia hi, natoh jong itoh jou thei uva, kiloikhomna jong pan ilah khom thei uva, Pakai lenggam a dinga jong pan ilah khom thei uva, Pakai lenggam natoh tong thei a ihitah jeh uvin, i Pakai u Jesu Christa jal in Pathen thangvahna ipeuvin, ipunkhom nau le kilungkhat nau ho jal in, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Achuti le sopite ho, tuni, ani channa kalut nom tan, houin kiti hi koi a ham, houbung kiti hi koi a ham, ti hi gave kit. Paul in, houbung hi ipi abol ding ham, chule houbung hi ipi ham ti hi gel angai ati. Hiche va in tulai in houbung hi jat chom chom tamtah aum tan. Hijongle houbung hi eima a tum ma i-umsah a, keima a ahi, houbung hi eima a i-umsah a, chule keima a ahi ti igel teng ahile, houbung hi, hiche chu Pathen lungdei hi jilou. Bible hoitah in nave uvin lang, New Testament nave uvin lang, Old Testament nave uvin lang, ana sim uvin lang, masang laiya ecclesia, ahilou le houbung kiloikhomna kiti ho, jat chom chom ho isim uvin lang, study ibol uvin lang. Tulai khang a houbung, Christa houbung kiphudoh doh lhan isim leu chun, chulai a hin, Bible dungjuiya phatah a isei teng a, houbung hi Christa ahi jo ahi. Nanga jong ahipon, keija jong ahipon, ama jong ahipon, houbung kiti hi Christa ahi. Hiche hetthem louva houbung boi ji. Keiman kaphudoh ahi, keiman katundoh ahi, keima tha jal a kiphutdoh ahi, akiti poupou le houbung boi ji. Houbung hi Christa ahi, ti hi nom ahile. Hiva chu Pathen in kingaito nante, Pathen in puihoi nante, Pathen in chihoi nante ti pa hi, isei ha thei a, Pathen in achamcham a houbung sunga vai tam jia. Hitia chu houbung lamkai pha, houbung dinga board of deacon pha, houbung member pha, abanbana Pathen in atundoh ji ahi. Christa ahi dan chu, gave leu. Tuni, chulai houin sah ana kisalal mi jat nam khat chu, tompam tah a pang mi jat nam um. Haosapu jeng in jong asum alakh alakh asen a, hiche lai houin mun ding jong hi alakh asom a sim a asen chu. Ahivanga chun ive leu chun, after, tunia kipatna hi, hin ve leu chun, atha kum kha lou hi holoi, houbung lamkai apan ngen houbung. Alungthim naseng kha lou hi holoi, houbung sunga mopo apan ngen houbung. Hichun ipi vetsah ham iti ahile, asapa nanga ahipon, houbung hi Christa ahi jeh a chu, Pathen in aphat phat na, ahoubung sunga vaihom ding chu akilhen ji ahibouve tina ahi chu. Pathen in pha asah a, convention in pha asah ahile, ihoubung jong hi, ijat het da ham, Kuki Baptist Convention Centre Church khat na hung toh jong chu, bailam tah ahi. Itaonau hi jing nalai jing. Hiti tabang, Pathen thilgon jong aum ji. Hetphah lou hela, phun lama kon ham, so lama kon ham, sah lama kon ham, lhang lama kon ham in, Pathen in na ahin tong ji. Hiti chu igamsung u hi, Pakai lenggam a dingin, lolhinna ilou le Pakai lenggam, vaikonna mun le, ama lenggam tundohna chu ahi ji ne. Tunin jong ichennau Manipur gamsung hi, lhumlam gam a kona missionary ho hung uva, igamsung uva kipana thupha ahung sei ahin. Tunia nangma le keima, Abba, Hepa tia ikou thei ahitai, Pathen thangvah in. Sopite ho, gave leu hen. Thil jouse hi, sum a kicho ahi, houbung kiti vang hi thisan a kicho ahi, hi mantam dan chu. Tunin, chulai a property ho jouse sum a icho. Ahilou le kaphone, kasangkhol ho, katoka ho jong sum a kacho ahi. Ahivanga keija um, Christa houbung kiti pa chu, thisan a kicho ahi. Aman hi koimachan apeh khel jou lou. Amavang, hiche peh khelna dinga chu Pakai, keima mi chonse kahi, tia ikipeh lhah uva, ama lunglhaina hin koiman uva, ama dei banga kaisol pau chu, Pathen in akipana chungnung pen le, sum le pai alakh a crore a ipeh u chu ngai talouva, eima ikipeh lut pau le, ama lungdei a hin koiman pau le, ama lungdei a inchen khosa inei pau chu Pathen kipana ahi. Hijeh chun, houbung vang hi thisan a kicho ahi jeh in, aman atamin, thisan man ahi. Thisan man kiti chu akhel ding lou. Hijeh a chu houbung dinmun chu, houbung dem chu, Christa dem ahin, atundoh, houbung chu thisan ji ahi chu. Houbung hin dem kiti thuphat phat chu Christa dem ahi. Chule houbung kiti thisan ji, seed hi chu na, blood seed hi chu houbung kiti. Eihon muchi khat itu ding teng uva le, mai itu nom le mai mu ila uva, bal itu nom le bal chi ding koi uva, hiche tu uva kona chu tampi tah hung ga doh ji. Houbung kiti hi achi chi jal tan thisan chu. Pakai Jesu Christa thisan ji, a seed ahi bou. Hijeh chun, mitheng kiloikhomna inkong ahi. Mitheng ho kiloikhomna inkong ahi houbung hi. Hijeh chun inkong dang toh kibang lou ahin, inkong dang chu miphu mipheng in aneh khom thei ahin, amavang houbung kiti hi, mitheng ho kiloikhomna a inkong ahi. Iche jiuva, Hilai Pathen thu ingai uva, Pathen thu ineh uva, ichedoh teng uva, lungleng vai tah a hung lut ho jong kipah tah a ipotdoh thei uva, lungthim thomhao tah a um ho jong chun, lungthomhao nauva kona kipah ong nei nei uva, Pakai, ama koma itao uva, Pathen thu ingai teng uva, hitia chu, eiho jong ikipah uva, Pathen in acha hina a chu, eiho eidopsang jing u ahi, Pathen thangvah. Hijeh chun sopite ho, tunia, hiche houin kiti hi, atahsan te ho kiloikhomna, mitheng kiloikhomna, ahin hung ahi. Mi khat in, jing a naneh chu nilhum keiya na atoh theina ding le phatna dinga neh ahin, chutabanga chu chulai ahung teng uva ahile, ilhagao hinkho chu ichan ham khat akalsonna dinga chu, an ganeh nau, an khom man ahi, hiche houin hi, thil dang toh kibang lou. Hijeh chun sopite ho, Colossians bung 1 chang 27 a chu kana ahile, thuguh chu chidang namdang ho hetsah dinga eikingansei u ahi. Hiche thuguh chu chidang namdang ho hetsah dinga eikingansei u ahi ati. Hilai houbunga patna hi, atahsan lou ho hetsah theina dinga, mopohna eikipe uva, ivaiponna ding mun chu ahi. Hia chu hoi, tunia chulai muna, kikhop khomnauva kona, kikhai khomnauva kona, kihou khomnauva kona, mun chom danga tahsan lou mite ho, huhhing chan theina ding, kiloikhomna, ankong nehkhomna ahi thei ding hi, ideisah peh lou chu ahi. World Cup a mi aminthanna hi kana ahile, ipi bola minthang ham ita, football World Cup ivet nom soh kei u chu. Kei jong hi, ni ve leu chun kichem lou ding ni vahsah diu hin, kum 7 football kana pet chu. Ahivanga chu iti kipet jongle aphatchom louna chu, suhdal toudal kilhah henlang, aning akoi kah a kidel le kidel le jongle, min ei tong le khu kipa um e, pachat um e ati lou chu. Ahivanga chu, an hoi le, an hoi le, ahoi lang mana pass a hung a, an peh lut teng ahi. Mi khat in pass abol a kipeh lut hijongle kiminthang sung na. Hei, ama khun apeh lut teng tia, i number chu kitahdoh jing, i hina chu min ahin sei jing chu. Chutabanga chu Christian hinau hi, ijat min Christian kihi jongle, agol neiya Christian hinkho man ding. Houbung chun agol neiya houbung hina hinkho man ding. Hichu ipi ham iti ahile, mi tamtah huhhinga umlou lai ho, huhhinga hung theina diuva chu, kigol lou chu, ati kei cha eiho uva, ipo u, football chu ipo u ngai. Hiche a goal a chu ipeh lut teng uva le, vana hi, Haolai khopi houbung mi ho dingin, tunin lhagao khat huhhingin aum ta, mark kibe jing chu na, a point kibe jing chu. Hilai a chu, eiho ina tohtoh ho le, houbung ihung kiloikhom uva, houin isahdoh uva, ikiloikhom uva, Pathen ihoukhom uva, Pathen thu a ikitilkhou uva, ina toh nau, lolhinna pa chu chu ding ahi. Hia chu, keima kakipilsah lheh a, kakibol theisah lheh a, ipi ham kabol jeh a chu, Pathen kipah ding ahipon, Pathen kipana ding kabol pa jeh a chu Pathen kipah ding ahi. Mihem hi, BA, MA, MPhil, ahilou le doctorate tampi tah aum. Ahivanga chu ho jeng jong chu gave leu, ama chu doctorate khat ahitai, ti jeh a chu kimoh pa theilou ti chu. Ahina line khat na chu ipi ham chu ahin bol a, lolhinna banban ahung chan a. Atekah khat na tulai a Kuki nam mite boina u ipi ham, history record in inei tam lou chu. Lekha them masa ho hin doctorate, PhD, ipi ham ijat ham inu hen lang, ithusim u hin ijih u hen lang, government he in library dia, hoilai a kikoi hen lang, tulai a koi chung uva kisei thei ding. Tahsa lam dol a i fail nau jong chu, i lhahsam nau chu hi ji. Ijat in sei them in lang, ijat in bol them jong lang, record um louva, hichu hetna um louva, aum lou chu. Chuti banga chu Christian hinkho jong chu, leiset a ijat in isei them hen lang, ijat in kitao hen lang, ijat in la kisa them hen lang, ipi kabol thei a kiti jong le, vana record na chu akijih ana pan louva, ana pan lou chu. Hia chu record na jih thei ngai ahi, simdoh thei ngai ahi. Hia chu tunia thil phabol ho ka ngai le, haosapu in gou lentah kikoi lou ahi, van gam a ding. Chule houbung mi ho jong, ka vetna ahile, kei EC a ka um den ding ahi, kei KCC a ka um ding ahi, kei EOC a ka um den ding ahi, kei KBC cha kam dang ding ahi, ti hilouvin, kilungtoh tah a houbung khat a umkhom ding lung nagel pau chun, Christa lungput ahi, nangho jal in Pathen in thangvah ahi. Paul in Christa lungput chu nei cheh uvin ati chu. Hichu ipi ham iti ahile, ikitona thei pen ding u, ikalson theipi pen ding u, hichea chun pan la khom u le ti hi. Hijeh chun Christa tahsan a hing hi vang un. Tuni hin lolhinna chang uvin, vannoiya super power a kisei, ihetpi nom chu ipi ham itile USA. USA te ipi bola minthang ham itile nuclear semna lama, ala bomb semna lama, imalam jousea aminthang u ahi. Ahivangin amaho minthanna hi keima personal a, keiman kati vet toh la hi. Ahi kha lou jong le Pathen in eingaidam in tin na. Keiman research kabol a kati kol dan ahi. Amaho hin, America te hin Pathen atahsan jeh u hi, vannoi minthanna a kihet theina dingin, mihem hinkho bana sum ahi, isum ding uva hin, keihon Pathen katahsan uve ti hi koi u te ti hi kithunut nau chu. Ana ve leu chun dollar langkhat a hon, apang langkhat a khu, "In God we trust" kiti khat kijih ve to. Hiche khu sum choi ho jouse khun, o, America te Pathen tahsan nam mite ahiuve. A Pakai Pathen nam mite, Pathen nam mite hisah ho vangpha ahiuve ti chu na. Hijeh chun Israel te sanga America te ho hi avangphat nau chu, anam pumpi uva dinga Pathen chu Pathen ahisah kha jeh pau hi, amaho vangphatna le Pathen phattheiboh achan nau hi tia kalah ahi. Hijeh chun tuni chan geiya hi, chuche langa boite, hiche langa boite, hilang lam chu hichan gei in genthei toh tauve tia, America te na vet, angat ngatna lam u hi thip thu thu jeng chu na. Hilanga ngan uva, hilanga chu aboinau chu thip jeng a, hilanga ngan uva, hilanga ngan nau chu thip jeng a. Hichan geiya power neite, America te, USA te ahi tauve. Atahsan nau tuni chan geiya atuhden uva Pathen in, ama angat jing uva phattheiboh nau pa hi. Pathen in tuni chan geiya alahdoh lou ahi ti hi chu na hilou ham. Pathen thangvah man lang. Hijeh chun eiho jong, i Pathen u, i nam uva, i khosung uva Pathen tahsan mite hi kha uva, Pathen phattheiboh chan diu ahi ti tunia seinom ahi tin. Chulai a Colossia Bible a chun, kahin simdoh tauve ahi. Isim simdoh nauva chu ipi mu ham iti ahile, Pathen in, Paul in Colossia mite henga ana sei chu, eihon imu uvin, eihon ija uve. Hiche Colossia mite henga ana sei chu, tunia eiho koma jong sei hi, eiho jousen hiche tahsanna hinkho chu imu uva. Chule, Timothy koma aseina a chun, nangman nanei pa chu mangchan lang Pathen lenggam toh nanei jing in ati chu. Eihon inei u chu ipi ham, tunia tahsan inei u ahi. Jesu Christa inei u ahi. Pathen a ding kipumkhatna inei u ahi. Hiche seijui masa ho khang lai chu na ahile, hiche indan chunga aum uva, Pathen henga atao uva, mi 120 aumkhom ho chun, Pakai Jesu Christa thu angai uva, taokhomna nei uva ahile, Christmas lai le thupi a sei. Alunglhaina mi ho lah a cham leng hen kiti chu. Hilai a chu seijui ho le mi 120 kikhom ho chunga chu Pathen lunglhaina hung lhunga, chuphat chu Pathen lhagao ahin peh uva, amaho a dinga chu Pentecost ni hung lhung ahi. Hijeh chun tunia eiho jong, ama lunglhaina mite ihiuva, ilah uva chamna um jing theina dinga chu Pakai lhagao kaihoi a ium theinau, sumil louva, tudan a hinkho iman diu hi tunia, hoi lutnau ti kilhonna chomcha kitilkhouna seinom ahi. Pathen in angai ho jouse bonchauva ding Pathen in bohpeh tahen. Damna eipeuva, phat pha eimusah uva Pa Pathen thangvahna kahin pen. Pathen lekha Pathen ivet le, Pathen ama houkhomna ding insah hi mi jouse a dinga thil phapen ham, vangpha lungpen ham tia igelna kal aumin, ahinla houin sah kiti jong hi Pathen in atun mi, asahsah nom mi ho bou sahsah dan in akimun. Leng David jong chun a Pakaipa, a Pathen houna dinga inpi sahpeh ding atile Pathen in anom pon. Nangma khut a thisan soh tan, nacha in keima houbuh asah ding ahi ti ana sei in. Hiche ngaito le tunin Haolai khopi, khojol mite, haosapu, hitobanga houin isah khah u hi mi vangpha ahiuve, Pathen namsena jal a sadoh joh ahiuve ti pa hi imu thei uvin, hijeh hin houbung mite chunga kipa thu kahin sei masa. Tunia kahung dindoh lona pen hi, Haolai khopi, Baptist Church Haolai khopi hin hitobang houin hoisel in asah uva. Chuteng le Kuki Baptist Convention General Secretary in Pathen min a pat a kot honna neija, gamgi sung le khomite, sopi u le nao tampi kikhop khom uva tunia hiche houbu hi Pathen houkhomna dinga man pat ta dinga tohgon hin nei u hi, khomite kipana sese hipon, gamgi mite kipana keu hilou. Kuki Baptist Convention sunga natong ho jouse jong kahin kipapi uvin. Hijeh chun tuni in office lam kiti le convention mopohna, pay worker hihen lang ahilou va ahile, mopohna chom chom a hung kilhengdoh a panla ho hijongle, hiho jouse thalheng chun office lam a konin kipa thilpeh neokhat hi kanei nom uvin. Hijeh chun hiche kipa thilpeh kahin pe jing lai uvin. KBC worker kahi ti jouse lungset tah in ipi khom ahi vetsahna in, i umna mun cheh uva konin ana dingdoh utin. General Secretary pa loinu U Chin ahin, chuteng le Warden nu ahin, hiche gift hi hin choi hon intin, houbung head deacon pu hung pe hon intin. Hiche chu convention langa kona kakipapi uve ti vetsahna kathilpeh hung hi ding, kachainau pa, kaphat a chaina jong hin lang ding ahi. Deacon um talou na. Ahile houbung secretary pa ma. Aga la thei ding koi pen hijongle khopoi. Houbung secretary jong sei poi. Hila nai nung sei ta hung ding dan nan. Hiche gift hi convention office in, convention worker jousen kakipapi uve, houbung mite ti vetsahna kahin pe u ahi. Kakipah uve, to. Kipa um jengin, Pu President a konin jong, kikhopna thu ngaitah in ijah uve, Colossia bung 1 chang 24 a pat a 27 chan simna toh kilhonin, kikhopna ngaitah, houbung mite, ankong ahilouleh, nehkhom, donkhomna mun hi houin sung ahi ti chu, kikhopna thu a ijah u ahin, chutoh kilhonin, convention kikhaikhomna office lama konin jong thilpeh nanei tauvin, Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuin, labung khat itoh lou nung sot ahi tah jeh chun, labung khat na ngai kit utin, Haijang Baptist Youth Department, KBC Gambih number 9. Amahon jong vahchoi la kasah pi ding ahi. Oh, sorry, 10. Ka na kan sei ding, het na um ta. Gambih number 10 ahi. Vahchoi la kasah pi ding ahi. Houbung hi Pathen in eilungset uvin, Gambih sunga hin houbung 28 i um uvin, amin jong aboncha keiyin kahin jihdoh in, amin a kahin kou ding ham ti kagel a ahile, jou khat le umlou khat toh, inu khat lou han, hung melse khat ham ti jong chu kagel in. Houbung ho thilpeh kibol jouse, Gambih ten phat ahin lah ding u, Gambih phat hung kichai chai le, houbung ho, chuteng le, Gambih phat sunga hi department hon, Gambih department hon jong ahin kilah paipai ding u, men department, women department, ahilou le adang dang. Hichu hiding ahi, akigop tah jong akigop hi. Houbung ho jouse hin lungset tah a iphat u, iman them ding u. Kipa thu tamtah isei lou ding u. Chang khat chang ni sei uva, ipi ding chu ipi doh tet tet uva, chai ding a kibol mo e. Ajeh chu houbung 28 lai lai chu, inom nom isei uva, iphat u sen ni mang ding chu. Ana hethem u te. Tun, Gambih number 10, Haijang BYD amaho lasa ding kou ne. hinte, chairman pan, kami in chairman pan phat hin la hinte. Cheu teng le, aban a, houbung ho hi, ading masa chu phat chang masa hi hinte, aban ban a, hin kitol ding hi, Pakai min in themna kanei e. Gampi sunga hi, akigong khom ahi jongle, chairman pa in, agopna in bol tin, akigong lou jongle, ama, anla sunga hi bol ahi. Lamkai lubo ho, Haolai khopi, haosapu le dukanbul ho, houbung mi ho, chule sa le lhanga hung kalson kot honna dinga, houbung mite ho jouse, KBC Gambih number 8, houbung mite ho jouse thalhengin salam kahin pe ahi. Tunia kot, houin kot ihon u hi, houin thah themsona inei u hi, Gambih number 8 te dingin, galjo ni khat in kagel in, kakipah mama jengin, ajeh chu Gambih number 8 sunga, houin thah khat kinei be, chuteng le houin hoitah kinei be ahitah jeh chun, taokhomna hihen lang, Pathen vahchoina sahkhomna hihen lang, chuteng le adang dang hijongle, thil tamtah kimanna ding ahijeh chun, keima bangbang in kakigel in, Gambih dingin kakipapi mama jengin, houbung mite chunga kipa thu kahin sei ahi. Haosapu natoh hi abul a pat a kahin ven, kakipapi lheh jengin, houbung mite panna kamun, kakipah lheh jengin. Hijeh chun haosapu jong hi, igamsung u, ilhangsung u le, ei Kuki nam sunga dinga jong vaton thei tah, houlam thudol a dinga, kipui jong, kipuina thei tah in kigel in, ama chunga kipa thu kasei in ahi. Tuni hin, kipana jal in, Gambih number 8 sunga Haolai Khopi Baptist Church in, Baptist Church Haolai Khopi in hitobang in kot honna, houin kot honna nei u hin, Gambih houbung mite jouse kakipanau kasana. Ama ama houbung cheh in jong thilpeh nei mai thei intin, ahin neisa um mai thei tan tin, hijongle, ahin nei khalou um a jongle, aboncha hou dingin Gambih ajuite min kipa thilpeh, hiche chu nei uvin kating. Chujou teng le aban bana, Pu Pastor in asei bangin aban bana kitol intin, katohkhompi Pu Pastor le executive member ho jouse nabon uvin um uvin lang, tuni kipa thilpeh chu houbung langa la thei dol kanen nem la thei diuvin, Jesu min in kahin tem uvin ahi. Executive member ho jouse, lungset tah in um uvin lang. Ahi kan pu, secretary pu, ana thei penpen kanen, hiche hung lapi diuvin kahin tem uve. Amen. Hiche thilpeh hin houbung mite dinga phattheina hihen ti kataonau ahi, kakipah uve. Guthol houbung thalheng in jong kipa thilpeh chu kakipapi uve ti vetsahna thilpeh jong chu kanei tauve chu kaphon ding ahi. Kipa umin, houtung houthahna ken chance hin la masa pen ing kati. Houin neocha khat na kona pilhing tah, lentah pilhing tah hin semdoh a, hin sadoh a. Haolai khopi, houbung mite ahin, haosapu ahin. Hitobang Pathen kihoukhomna diu, houin pilhing tah isemnau chung hin, Kipgen Veng Baptist Church in jong kahin kipapi uvin, pachatna kahin peuvin. Kahin kipapi nau vetsahna in, thilpeh neocha khat kahin nei nom uvin. Haolai khopi kiti chu imacha avaisah diu ginchat umlou cha. Ajeh chu jong report ho imu uvin, damtheina jong ahaosa uvin, phung le chang in jong ahaosa uvin. Chuteng le nungah gollhang jong tiu ngai le ahaosa mama jeng uve. Nei le gou jong tampi inei diu, ihaosa diu katahsan uve. Hijeng ta jongle, Kipgen Veng Baptist Church in kahin pachat nau le kahin kipapi nau vetsahna in thilpeh khat kahin pe nom uvin. Hiche kathilpeh u hi Kipapi thilpehna jong hin, i damlou le, ka lhahnau thilpeh jong hung hi mai thei. Kipen veng le, Haolai khopi hi distance hi asao thim in ahile, ka lhahnau jong hung hi mai thei hi. Tohkhompi, houbung lamkai ho in, hung uvin tin, keiho het ding kan pa in, chulai a het ding kan pa chu hung kiphatsah pi tin, Board of Deacon ahung khom chan jong chu, Pakai min ga lim khom cheh leu hen kipa min te. Pakai a phalheh jengin, tunia hiche, itobang program ibon theinau le, ichan ilhun theinau Pathen jal ahi jeh in amasapen in Pa Pathen thangvah uvin. Chule, hiche houin, insah lou dinga Baptist Church, Haolai khopi, houbung miten, pan la uvin, haosapu in lamkai ho in, houbung jouse, houbung mite jouse, pan la chu an kipa thu, sangtah mi phongin, houbung te pa ahi jeh in, kei jong, KBC Centre Church, D Vengnom, ngailut tah a, kouna hin nei chung uva hin, ka jao a pat in, ka kipapi lheh jeng uve, ajeh chu, houin thah nomtah, Pathen nomtah a ihou theina diu, itundoh thei jeh uvin, ka kipah mama jeng uvin, tuni hin, Pastor pu hi ahung thei hih in, ka mo lheh jeng in, nei het diu hin tin, program khohtah khat a chia le, an phat hi an lap bou hin, an lap thei lou jeh a, keiman kan lah jing in tin, KBC Church D Vengnom, houbung jouse thakhel in, Deacon Board a, kei kahin chule, main chairman pa, Pa Pao ahin, kei ni kahung kalsong in, houbung pite ho jouse, houbung te ni lah pi diuvin, houbung ho koma kahung tao nom in, tuin, kan kihon kipa thilpeh in, vetsahna in, thilkhat in pe uvin katin, hichu in chun in tin, main chairman pa in, houbung a kon in het kan pa, in sa te pa in. Centre Church ho a hou ma he o, houbung a tiu he. Akigong gong a masa sa tiu. Haolai khopi te hi ka kipapi mama jing. Tuni hitobang kipana a hi houbung mite jong nomtah a khom in kati lai tauvin. Ka khopi uva ka kim thei tapon. Hijeh in manmo tah jongle, keima hi kahung ding ding, kipana a ding, any motor phai, houbung in jong. Kipa, thilpeh neo khat kan pe nom uve. Kan pu pai pe o. Ale, amen. Kipa thu hi tampi gen ding um le, hun hi akitai lou jeh in, kipa thu genna chu athu a ihet mai ding tin, kei Neihsial le local church in le, biakin thah honna kipapina thilpeh, kei ka pe nom a, kei pen pa, kei hung lasah ahi. Adang nalaiya, jo le kisi pa tu bang. Ale. Hichan chu, ani khongai u tin, jo le, koi tabang chang wala pi nom ho chu, hung kihong kit ding ahi in, Neihsial veng te jong chu, atuma phat ahi, hijongle, amahon, an kilah tauvin, kipa thu sei na he. Tui, phat in thu khat. Tamcha kasei ding ahi ti chun. Ani, thingsa, ama phat kan pe ne. Phat thei pe uva, Pathen thangvah in um hen. Chuteng le, ani chan la a. khosung haosa ho le, chule gamgi lamkai ho, chairman, secretary, pastor nabonchauvin nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Tuni hin Pathen min lungsetna kidang tah hi ichang uvin, chuteng le achom lam lam a kasei ding ahi. Kapa hi kho jong aja tapon, ahivangin ama hi Pathen in alungset in tuni chan geiya haina hu apeh a, ama taona ho le thumna ho jal in kanu le kapa hi hat hon le hon lang, lhasam hon le jongle, Pathen in athumna ho le ataona te hon asatna tuni nikho hi, hiche kasopi Pu Kamsei, ama hi Pathen phattheibohna ahung changin, hiche jeh hin, hiche daimun a hin gel jong ina gel phah lou u. Chuteng le min jong ana tahsan lou, chuteng le eitin jong ana kigel lou hi. Pathen phattheibohna achan a, hiche lai mun a hi kho le veng ahin satna. Chuteng le hiche kho le veng ahung um jeh a chu houbung hung um ahin. Hijeh hin kakipana ho hi kamcheng khat cha hijongle, phongdoh lou ding chu kanom pon, chuteng le tumasangin, khosung a hin vangsetna lentah khat ana toh hen lang hijongle, achaina dingin kipana Pathen in apeh kit jeh un jong Pathen kathangvah in ahije. Chule kanu le kapa jong, hiti chun taona a ahat lhon jeh in, kasopipa jong hi, amalam hinkho, akalsonna chin jong hihen lang, chuteng le, akiheina ho hijongle, hiti chun navah thet thet in, mihem lungset le ngailutna chang thei chin, hiche ho hi kangaito a le kakipah lheh jengin, mihem eiho phatthei ikiboh thei pouvin, tunin gamgi lamkai ho, chuteng le hou lamkai ho jousen kipa thu seiyuvin Pathen phat jong tilkhouna lentah einei uvin, hiche ho hi kangaito a le aloupi lheh jengin ahi. Keiman imacha bol thei ding kanei pon, hiche kasopipa hi Pathen phattheiboh achan a chuteng le achenkhompi, abilhah noiya cheng, akhosung mite ho hihen lang, chuteng le ahoubung sung hihen lang, a insung hijongle Pathen in maban hinkho apui jing tin phattheiboh jing hen ti chu kaga phondoh nom in, chuteng le pon khat jong kaga silpeh nom ahi. Haosa ni la sa te khat kan bol. Convention President Pu, Secretary Pu, hun man tamtah mai hung tahsan a, hun program te hung ma, hung je hung ma, hung pa, hung hin. Chule gamgi chenga pastor ho, chule loi dang dang ho, khotina committee member ho jouse chunga keipa chun, ahung khom ho cheng chungin kipa thu hung gen in. Tuna hi keiho an sum jing ta. Program kom lak nau hi thil dang ahi poi. Tu chunga hin abik tah mai in, kote hon sak, Convention Secretary pu hi, ama hi leo tah kipe hen la, chule kati uva. Le, thil chung choi lut un la. Le, ape dingin, pu he, ken hung pe sa tan tin, Convention Secretary pu, kote hon sak pa hi, ama thil pe kati uva. Chule, khosunga haosapu, haosapu ti chu tehsepu hi, insung a hin jingkal chengin avak vel a, atai vel a, paochamna anei a, khuti lou hile, jeh bek in kitungdoh lou maithei. Ahijeh a chun ama hi, kochuam mipite hon, ama in, ana kikol dingin pon themcha hile, khat kit ding kati un, hile. Je, Pu Thangkai in pe sa pa le ma han, khosunga han, kai. Kijap tu tu. Chule atopna dingin, keiho topna ding le, kina kon mat jeng ding ahi. Tu chunga i biakin kikhop nau hi, avel ni ve san nai ta haosapu hin. Apom thom mama dinga. Jeh a hin kochuam te khat le boi lou a, sekia le boi lou toh keiho. Jeh a hin keiho in, kipa thu gen ding kama toh kama tam ding, ajeh a gen nai lou. Jeh a chu tua hi, ama chunga kipa thil bol kanom uva chu, KBC Treasurer Pu Pa Kaman, hung peng doh sah ing tin. Jeh haosapu in tuma ban le kochuam te ho hi tai, ei tosot dinga, ei bang khan lou ai le ding lou lou mai thei kai ba. Jeh a chu na ban, jeh hi, khosunga le mat thei jing ding, jeh hi, among ve. Among ve, sin na among ve, esan na among ve so. Ba, so ma chu na ka gen na wa chu kong bol in tin tun. Aban ban in choi te ho. Agen ding ho, kitol mai in tin ma hi pa le, pa. Pathen lungset in dang tai chang uvin. Kum le lha le nikho jan ham khat tuna. Hiche houin le kikoipi chu, tuni in gal lon in mu tauvin, hichan gei. Mai koi pau pau Pathen amin thangvah in hen lang. Tunia hin houbung te phat ahipon, kei hin la hi. Tu chunga, kin le dongai panpi ho kipa thilpehna phat chomcha kahin la ding ahin. Chuna dinga chun, Haosapi le kei hin kipa thilpehna phat hi kahin la hon ding ahin. Seitam ni jong um hi, ipi le kichai hi. Ya chu. Ei mo, ei sot ta gen jong le ti tho tho ki ngai ya chu. Ti le kichai hi. Tuchung, KBC Gambih President pa. Gambih President hilou, KBC President. Hung ding hen lang, del sel ka ka kisilpi le phan te. Haosapi in silpi le phan te. Ka lim in na le, na neo a, ka neo a ngai, ka mit in ko mu lou. Ino le la on tai bol di ve. Gambih pastor pa jong Pathen min in hung in ti jal kan kipa min te. Ama in de sil ka ka sil nom bang ke te. Amu mong mong lou da. Amit te kan ti pu lou cho. Pau, pau, pau ko. Pau Khongul. Pau Khongul hi. Hita hi. Hiche, ka sot de ti jong lungbai ti na ho. Hiche houin theng in, ijakai ho jouse in to lo piu. Ina lo ha. Pau Khongul Singson. Aumna mun a konin hiche lang hi lungset tah in. Pala lang la ayau kin ham. Lang ai mi hung piu le ke pau nin ti. Aumna konin a sa lo rin pu dia kan phan te. Um lo ha. Aban na cha lou tin la hung phat phat le pe di tante. Paokhongul pa, Paokhongul. Thingnei pa. O, Lalpung mistri. Oi, lang, hilang hin don le chun kipa um hen ti. Pa Lalpung mistri pa hi, kipa um tah khat chu, mistri jong hi, sol le jang khai jong hi le. Koi lai mun chu jong le bol oi ti ti na chu bol da nei le oi he ma hi, kipa um tah khat nei. Hichun, kipa thil ni chi, hin sim o ding. Hin toi ti ka nom ding. O, sapui la te ko nei. Pu Solal Kipgen le Nu Meihing Kipgen. Hiche melchihna thilpeh hi kum 2019 May lha a pat a October chan houin sahna a nalung le natha, nalung le natha hon icha lou hela, head mistri a neipanpi na ban uva, lungning tah le pah tah a pan neihin lahpi hon jal in nachunga khosung le houbung miten kakipah uve ti hetjing nadingin hiche kipa melchihna thilpeh hi kahin peuve. Pathen in na insung hon phatthei boh jing tahen. Dated Haolai Khopi, 19 October 2019. Presented by Haolai Khopi Baptist Church. Ama na kipe kite. Nunjakhu, Benz HAP Pao. Aumna muna konin Pakai min in langin lutpi u le kipa min ti hung ngai. Umlou ha. Pa, pa, vai, hung lahpi le kipa min ti. Kape di chang chang u khat, kape nai hi di jong la kichai di. Kipa umin. Tu chunga hi, amaho jouse jal a hi, pastor ho tia ahile, nangho na nasei thei u ahi na. Hitin le, upa ho ti le, nangho nasei thei ahi jin. Ahung jouse chunga keima private in jong kipa thu nachung uva kahin sei. Reverend Parot Sempi, Reverend Sempi, hiche lai houin mun ijakai akisah masanga pat a thenso, ana thensopi uva. Sah ding a teng le tua hiche tundoh dia umna pa hi, ama in athensopi u ahi jin. Ama lim amel jong kahepon. Hung kit talou. Um talou ahile, umlou ahile. Aphat dungjui a kati hintin. Hichan chu keiho phat hintin. Isei kha ho, teng le ibol kha ho, Pathen in phatthei boh peh uvin tin. Akisei kilou le, kilou na mel ti lang le ma phang lou e. Man, mel ti da uvin lang, un la ka na, da ti na ka na ka ga no le kisei kilou, no da ka lou, kakipah e. Kipa thilpeh, mo, no, hung kitia hi le. An hop uva ahile, nu ten jong keiho jong themkhat beh nei chansah diu ahi, keiho jong kipa thilpeh kabol nom e ti chun lamkai ho koma ana kisei in ahile. Chun amaho jong kahung kihom dildel uvin, tuhin nu te min in keiho khosunga tomngai, pa phal tahtah le, ginum tah, lhagao lam hihen lang, tahsa lam hijongle, eipuihoi theiu le, lamdih eikommu theiu pa tomngai, hun teng hi aumin, hiche hin, kipa thilpeh, diljang neocha hijongle kabol nom uvin nu te hon. Hichea kan kou kou ho iti bangin, aphatna ho le, ahoina ho chu, sei sei jongle isei chim lou diu ahin. Hijeh chun, hiche chu seida jing u hitin, kakipah uvin achung uva pate ho ti chu nu te hon kasei u chu hijeng intin, hichea hin, Pa Alun hung dingdoh intin, chule Pa Paoa hung dingdoh intin, chule Pa Thangkai, chule Haosapu, ate pa, chule na, Haosa Pimpi pu, hung dingdoh piu le, kipa um intin, chuchu, panin, ajeh chu, amaho phatna le, akipeh jouna te ho hi seise ahipon na, tunin, mi lah a chun kasei nom uvin, hijongle, mi lah a kasei sanga chunga pan, ale ajat cha a, ama la hin som di chu, nu te ho, kakinep nau, hi jeng hen lang, tun mun chu, aboncha mi kha kahin sei chu hin lang. Chule, keiho khosunga hin, Haosapu jong hin, ipi ti ham numei secha kihi vang chun, eikineppi thei mama jeng in jeh chun, naote ho toh kihoukhom uvin, hiche khosunga um, Haosapu a dinga ama asopi ho chule, ama kihuijopi ho vang chu kala pouvin, Sepai jite kakiti uvin na. Sepai jite hin tuni hin ka Haosapu le ka Haosapi chung uva hin thilpha, nachunga kakipah e tin kisei jeng hen lang hile chun avetsah umlou le chun kana lou ahi jeh chun thilpha neocha kahin gong uvin hichea hin naote ho, apang ho sese jong lai hung kilai nom tin na. Camera eikap theina ding uvin. Hichea hin naote ho, Bemnu hin, Momoi, chule Hatcha, chule Vangnei, chule Kikim, chule Nengpi, keiho cheng hin, ka Haosapiu le ka Haosapu, tunung khonunga jong, kakipah nau hen lang, kalhaset nau hijongle, adeh a sepai ji ti teng le, kimkhat chu second meithai tabang a kihin na. Hichea kalungmonna ding u le, tahsa lam hihen lang, lhagao lam hijongle, beltah a Pathen in haosa pha eipeh jal uvin, kipa vetsahnan, Haosapi pun khamtang khat hin velpeh uvin katin, Haosapu, voice khat hin asah uvin. Yes, good. Ani tua pha. Thilbol chu amaho chunga kipa thu seiyin. Tuin, labung khat ngaitah a ngai nom. Jesu Christ number 8, koi pon in san tin, shooting le, Pune Haosapu, Pu Kamsei, Paulai Pipu, amani phat in ade. Tun, lampi koi pon ko ne. Tuin, Haosapu Kamsei thu ahin sei masang uvin, i pau, Tesipu phat chomkhat ipe ding uvin, ama kahin bol nahi. Christian mi lungset jal a damsel a tunia kahin sei le. Kum in se a lungset le u le nao u le pai. Angkong a kola hung, houbung lamkai ho. KBC pumpi a lamkai ho, nabonchauvin, nalim u kong ka kipah in, Pathen ka thangvah, salam ka bol. Tuna kasei nom teni. Pathen in, ka koma in chiang sa. Ka koma in neo hi ka mu diu a, ka chapa ka mu se hi. Mi kho mi veng a, in kisa ka vet na ka thang a sin ka hi in. Von le na, na theka chop na la da hi na na bol in la a lui lang. Hori ni nan dang, lung lang, hori kai na yen tin ka sei le. A loi nu to. Theka chu mi a kipe to ta. A dat thiam ta pon. A hai a chai ka ti ahi. Ahivangin la ka ti ding ka lungset a. Ka na sol chu a pa na thusei chu. Mo hai ding ding a nop lou jeh in. Hiche hi. Ama sa ta a hin sa a. Kuli a goi thei, mithi a goi thei, a goi a. Abana kithopi thei, nungah u lam hon, ahin thopi uva. Aban a khosung mite hi, kipumkhat na le lungkhat tah a na ahin toh u le, ahin bol u. Ama jong lunglhai intin, kei jong tunia, Pathen mi lungset jal a, nangho chengse mai kamu le, nakitoh ho chengse kamu le, kahinkho jong akitoh thum in, nangho chengse mai kamu jal in kakipah thum lheh jeng uvin. Pathen in nahinkho chingtup jong hen lang, kho jong hi Pathen in phatthei boh tan, hisan chu kakipah jal a kasei. President Secretary KBC, chule Reverend Pastor, chule Kuki Khojin a haosapa, chule loi le gol, ti chu ma um ho. Tuna program hoitah ijep hoi in, la chung uva kakipan Pathen kathangvah e. Chule, tunin sei ding atam in hijongle, kei hi thusei kakhit in, sei ding a jong tamtah kahin sei mai thei, angai in ti tin. Chule, KBC Gambih 8 ho, choir ho, ti chu tah in kikou ahi, nangho jong tuna nung lhah jeng kakipah uvin, tin Haijang choir ho ahi. Tunia function, tin program ho, hung tu ho, hoitah a ijep hoi uvin, kakipah e ti hi, sei ding dang ken kanei pon. Ken mina kipana kahin sei tin. Chule, houin hung kisah doh thu hi ken kasei doh nom pen tah chu. Houin hi koi tabang khat in gel hen lang le, ahao jeh a sa ham tia gel jong in tin, ahilou a ipi ngaito a sa ham ti jong gel jong in dim e. Houin hi hiche houin hung kisah hi. Tamtah chu kisei thei lou, lum chu la kisei hen lang le. Hiche lai kho le veng sem dinga kahin gel in, Pathen in kana tao ji, avel avel in kana tao in. Pathen, hiche lai hin, kho le houbung nei tundoh peh in, kho le houbung nei tundoh peh in. Houin ding mun jong, chule houin jong sang katin, houin mun jong kabol ding ahi, ti hi Pathen in ana kitepna ahi. Hichun Pathen in kana tao jin, Pathen kataona sangin, kho in semdoh thei ta. Ajeh chun, amasapen tah chun, houin tunsa doh ding ti hin, houin mun hi ana kite in, a function mun ana kigong in, ahilou boina, hahsatna tamtah hi chun kisa doh doh tu pon. Ajeh chun, kho khat kisem ta, houin mun hoi thei lou hi chun, houin neo ana kisan, hichun KBC houbung ana kiveng in, KBC hon houbung hung huhdoh peh uvin, KBC houbung akium in. Ahi chun, houbung hung tutdoh tai. Tun kei Pathen boldoh jouse Pathen a kitepna jouse hi kasubulit tai tia ken kana ngaito ahi. Hichun, foundation kiveng e, houbung hon committee kisem in lang, aban in kibol diu ahi tia kana ngansi ahi. Ahinla Pathen in hichu iti ti dam, ken kagel vang a Pathen chu kasam lou tia kagel khat. Committee hi, building committee hi lang kile, ana kile ni imacha chai thei pon. Ahile, ahi chun, kho le veng hi, Pathen lungset hung khangtou in, houin ahung neo kit tan. Hijeh hin kapa in phasen houin sa dingin einoh in, ken kana sei chu, houin kisa ta hole, maban houin kisa diu ahi tia kapa hi, hijeh kana donbut ama hi, lungthim in ana um pon. Ahile, inchen gei ti hahsat jeh chun, kana ngapcha tapon, kalungthim ahin, kagel ji vang, houin tu ho ding hi. Kana ngapcha lou ta. Ahi nikhat ni, upa Lunlhin, sei houin aneo tan, nangin sa jeng in, houin sah ding thasei in, ken Haijang a houin hi ni lang kana sa tai. Hihin aman ana sei kit e. Kei jong achaina khat chu kagel in, ken hiche lai houin hi kakitepna ding katao chu, kasuhlet tai kati vang Pathen in asang lou ahi. Foundation amasapen tah kana bolna chu katundoh lou le Pathen lunglhai lou ding ti kalungthim a um ta. Hiche chun khosung mi ho koma hin nikhat ni, houin hi, assembly ni hi, houin thu agenda kahap ma le. Agenda dang kasei chun, mi jouse chu ahoulim soh kei in houin thu kasei phat chu kilom doh sah lou in cha houlim ta pon. Ahile chan ken kasei, kei kading lou in, Pathen henga kana tao ahi ti ahi, hiti ahi, hiche dungjui chun, Pathen haona, Pathen hatna a, houin hi kin mopoh ta ding kin satang kati ta kaphong. Hiti chun imacha kana nei pon. Kei jong kalung agim thou in. Khosung mi ho koma houin kasah ding ahi tia la, ana kiphongdoh ngal ta. Pathen hatna le, Pathen haona kin pan kalah tai ta, ana kisei doh. Hiti chun kana sei vang chun, pai chu um thei mong mong pon. Hiti chun March, kasung hi March lang hin, sum 40,000 ham hi kahin mu. Hiche hin, houin khum beh kichon ta, houin khum chu dinga kakingaito lai hi. Tua Thingju pa, chulai, Phailen a Paokhung Ngalbang pa. Hiche pa koma hon them hoi nei sol in, thing hoi lai lai lou, ngai chu hung che chun khum lou thing hung dimset ahi. Keiho lou chu khum thing kana chu ji ve ti chu hak chun chang pen a kache a. Imacha kei ka lou in ta kimuto kha lou kei lou. Pathen natoh thu kasei nom in na. Hichun kei jong hi kache in, khum hi 40 ho, 50 ho kadei kati, kakihou na. Angen lou ti che nei pe ding. Ipi nati ham, houin sah kati ahi. Houin ti che, angen lou ti che kape ding. Tengle athing jong hi C class a hoi che kape ding. Alet lou a B class a C class hi nape ding ahi. Ten kakihou lhon le, kalungthim hin khat hung um in, ole, pa koma hin, athing jong bat ding kithum a pha tam ti kalungthim a. Ahi pa le kei jong, ahilou le, athing jong hi bat dan nei pe ngap ti ham, kati a. Akhoh poi. Houin te la khoh poi. Nei pe u le, nahon van gam a kisan ding, nei pe lou ken van gam a kisan ding. Akhoh poi tin chang pen lunglen tan Pathen ama lungsun na an to. Hiche nia chu, houin khum po dinga kache chu, athing ding nei kan to. Hiche chu ama jong in, kei koma nasei chun, KB jong la da, KB jong a hol phanan te katin chang lou ding ti, kei chun chang le kati, kaisa. Ahile mi athing sai chu, tin cha, tin pass, ngen ngen sang ngen, hiti ahi chun, thing hi atam pon, KB chu janga kidei thing lhom e, ti si. Hichun kan bol na thing hi kapung sa, kasei masa sese kichai kit, kan phone kabol ngam kit tapon. Hichun themkhat beh kihol in tin, ama koma hin thing hi kathum be kit hen. Tia hi kakigel lai tau hin, sum jong kamu ji lai in, aman phone ahin bolpeh in. Kalungthim a kagel a, sum ahin sei bou tan kati. Phone a kala bou, kala lou ding. Kala bou lou sasa kala la. Haosapu, nathing u phai tam. Phone ahin bol tai. Apai lai e. Apai bou hung kila le tam. Ajou chai ni kiti, ka cha cha ngai poi, kei kasei lou, kasei lou, tun mission song thing kei kati pi pha na chu. Achan toh ka la song kabol, achan toh ka song, tha in, tha in, tha in, mai. Ama jal a tuna hi houin hi lut thei lou. Pathen hi ama lungthim sa, sum kanei lou vang ama lungthim sa na an toh a. Pathen hi a kiten la pa chu, Pathen hi ama lungthim a na an toh, tuna hi musu in chu kasei toh nom e. Ti ahin, hiti chun, thil kan po leu jong hin, koima jong kitem pon, ken kana sei chu, khosung mi ho koma kana sei chu, houin sahna a thaman jong kisei lou ding, khaila kon jong ti kisim lou ding, akon nom nom kon, akon nom nom kon lou ding, ti ahi. Kana sei, tele chi houin sunga paisa jong kisei lou ding. Pathen natoh mong mong a ibol ding ti ahi. Kana sei ne, chun, khosung mi ho jong hi, apan a tei tom jen hung pang ding, apang lou koima um pon, nupi ho dede chu, sun den jong le, eina cha lou ban ko cha hung tha hi. Te chun pan kei cha pang uvin, dede, upa ho lou lou cha pan uvin, upa hi, insung mo pui, ka la la le, absent na um ji. Lou lou vang chu, Head Ministry pa, u Lalpu in, houin thing ahin khet ko ko le, acham acham a hung hung khom uva. Hita chu. Phun jong phun lou va, Sun nilum a hi, nisom tokah sa hi, MC pa hai tokah sa, hai ba chan le pan na la le. Tin khosung a mu dong a hi ka ba chen, amaho hi, tuni Sunday hi ka ve na ke ba kisunpi jin, graduation ngen hi vin, achai lou lai, khat ni chu um vin, covid na chai ding hi vin. Tulai, lekha sim ho hin, kei graduate kei ti kichom uva ka pan dam ta kile sa ta lai. Tele, judon pu me kimol sa pu. Ana keiho pa pu ho hi, Pathen hevin, keiho sang sang in upa ho, nupi ho sang sang in ma ho ho Pathen lam a havin, tahsan a to la lam ya ma ho nung ka jui le hi. Hichun amaho pa mai tan la va, tunia hi, amaho da la jong, uvin, in tu to te jong ka pu to no min. Tele, hoi kan sa chai kit tauvin. Ahile, tinkhu di um, ahi kit tan, tinkhu di um, tin chon siki ka nei kit lou. Ahi chu kei a chu ka lung dong in, ahile, phone ka bol le, ka bol le ne le. Kana mu te kampang a, jang he mama he. Phone ka ga bol, ka hin cha di sa ma ko koi lou. Ahile, ti ka ka lungthim a um kit lang. Phone ka ga bol le. Sum them na me koi lou hai mo. Houin tinkhu ka ti, ka ti. Houin tinkhu na dia hung kila jeng lou. Ka koi e tia mai si. Ahile jipha na chu la khat ka la vin. Ahile chai hin khosung a pang thei thei 10,000 a pang loi, 5,000 a la pang loi. Ahile chu them them ka chu to la khat 10,000 ni ka thu vin. Zamzam koma ka choi kit uva. Ama hin, 2,40,000 in, 1,40,000 ka dang sese ba nai ni ba. Hita chu, ti hi kin tu kina ol ol a ka them them a ka pe uvin ama jong, ka nei ba ka nei nalai. Ahi chu ba lo jong hi, um jong le, kei ka mo hi ka he cha hu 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 ni hu ko ni chu ka hu no me. Hichun, houbung sa dol, um dan a Pathen a pang mong mong e. Ti chu, Pathen in thil hi het a ti khen um, lou um sa ti Pathen in ti chu. Haolai khopi hung chu na kiphung in, mudoh thei ti don ga si mong ahi. Hia chu cha hi, khosa kholang kah la jong, kitilkhouna hi ti ti ba ka gel ka ga sei hi. Then kipa thu kiti sei ka tama tam hin tuni nikho jong hi. Kei jong adih sei chun hitabang program man kana jao kha pon, kana la kha pon. Thusei ding dan jong hi ka thiam thei pon. Thusei kisei a sei hi, adih dan sei chun, mo sei sei le thei na. Pon nei chet chet na thusei kitoh ka bol thei pon. Adih chun, tun sagi a program ho chu, na ho jong tun sagi a pa mai tan a la in na lai in, lai ho en nam ipi jong le, tin le, nupi ho na jao tun si, pang jouse ho min che man si si ke in, 500 pang jong min, 100 a pang, 200 a pang jong, 100 a pang jong min, hita ka kiphe thei mai. Tuna hi lai ni in to thei uva. Tin le tuna, lai program le mai dinga, lampi number 8, choir ho jong hi, special ta nong ni ko hi vin, hichu nangho jong thanom tah a, vahchoi la hung sah peh uva, program a hung het jet bai jeh uvin nachung uva kakipah uvin, kipa jal in kei jong pe dia khat kape nom in, hiche, la pe khat ni bula pe, pa um. Haijang choir ho chu amaho jong official a kiko uvin, amaho jong tamna tah hung uva, tuna chu lai, program hung jep bai, amaho jong kipa man, neokhat kape nom in jong ni a ti. Amen. Kei le achaina kei a, tuna kasei doh nom chu ahile, Pathen lungset in, Pathen damna eipeuvin, chulai houin hi, akisoh a kikong kha jong helin Pathen in eimapuiuvin, tuni ilut doh tauvin, ilut doh kilhonna tuni kho a kipatna hi, chulai houin hi, se boi ve ding hen lang, ahilou le, ipi jongle houbung hon mo to diu. Hiche compound sunga hi hampa jang khat a ken thu kanei lou le tai ti chu Pathen a kaphondoh nom e. Tuna kipatna, houbung ho ahi. jong chu ajouse hi nangho koma pehdoh khat kahi. Keima phat hichan hitante. Reverend Lindsay, an le na ding le kipa le na ding a taona ilah pi bou he. O loupi pen, ka Pa hung Pathen, nangin neilungset uvin, tuni nikho program ho jouse, Pakai, phatah a chaise a neiumsah jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah u ahi. Pakai Pathen, nangma kichoi a nin lang, hitobanga phat kaman nau ahin, Pakai naloupina hina dingin jong, nangin nachate lungsunga thu sei dingin. Tua hi khendoh ding kahi tauvin, kakhendoh nung teng jongle, houbung miten ngailutna jal a ankong asem ho jong, donkhom kit dinga hitobang phat pha neipeh nau ahin. Kaneh teng, kadon teng le, tahsa jong, lhagao a jong, damna, phatna, hatna hi dingin, Pakai neiphattheiboh ding uva, kakilhahdoh ding kon uva napanpina kangaichat uva, hatchungnung ka Pakai Jesu tamna kahung tao ahi. Hane ta, hane ta.